Hello friends, tei waiha joto no YouTube channel nai tongnai joto no phai kaham. Akhe friends, tini khe chung ichi latrine ta tanglaimo vlog ong nai. Akhe chung bai pal bo ojoi pho ha khui tong ou, ro chung ha taing khlaimo lama bai ye bung khe ro ha khui ni mana. Boro wo tini latrine tanma ha tainglai tong ou, hing khe ang bai pal ata gulko pho tang ye tong ou, nang nai tong di, akhe tini Good News School student rao ni latrine ta khalai nai, akhe nai tong di nrao pai ya ni. Uchih chung khithai khasa phi nai guys, nai tong di nrao. Oro nching yo bo full khasa ye ro dalai ri ye, boro nouh tangnai ha na. Boro khe ita rao. Aboro khe mosla kol tong ou. Friends, ro joma thumo khe 8 foot ong nai sahka kha ye. Nang nai nuhmai nai screen wo. Bo khe bricks, ro bo ita no khe. Ro use khe naima. Taoh aini pal ata gulku cement kol pai khe ang khasa nai. Friends, boro khai manoi aini koni rao, korai rao hana, akhe taoh wo bung haching kol ning tong, kol pai khe chung khasalai nai tola nching yo. Taoh bung ready ong ye tong. Bini pho ha khui painaima bung ha re tong ou. Akhe ang already friends, one line le khapai ha, ron khasa nai, nang nai tong di. Friends, bo khe ang already khasa ha, hing khe taoh nang sampha khe phnuh choung nai. Hing khe jang skang the ro, jang khe full hing khe jang khe tui tongthai, hing khe boro khe khonoi ha na, jang jang tui le le mimo khe kha mi. Total khe 8 foot ong nai thumo, khe bo sahka wo khe dalai ri nai, boro khe pipe join khe nai, soro dalai ri ye sahka wo nouh tang ye ro khe fitting khe naima ha na, khe nao nai nuhmai nai screen wo. Khe jang side rao pho plaster rao tong khou. Uchih jang sahka kho bai ang phnuh choung nai. Nai nuhmai nai. Jang khe bor khe tongphi ou friends. Khe complete ya kho, complete nai sahka dalai ri ye, sahka plaster khe khong nai. Akhe je jon nai tongnai rao khakchang ha. Next video malai phi nai, joto no sal kaham.